Sopajâ kalakowan nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, sè partama kalakowan sopajâ ètarèma sareng Allah, nèka kodhu Islam, kodhu iman. Orèng lamon kafir, maka kalakowan bhâghus ta' ètarèma. Karna perbandinganna ghânèka padâ bân asakola ta' adaftar. Asakola ta' adaftar, makè pas maso'a terros bhender, kellas sèttong sampè' kellas ennem SD, kèng ta' adaftar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadhâjâna para seppo, para tokoh, para kèyaè, tanpa nyebbhuttaghi sèttong per sèttongèpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tuan rumah Muhammad Sari Tenggi, sakalowarga è tempat ka'dinto, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Aparat pemerintah, khususèpon Bapak Kepala Desa Bujur Bârâ', Bujur Tengnga, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Ca-kanca Laskar FPI LPI sè sempat hadir abhânto neng è tempat ka'dinto, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para rabu, para undangan, para jemaah kolom FPI LPI, sareng sadhâjâna para rabu, para undangan, para bapa', para èbhu, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa apol-kompol è tempat ka'dinto, è dâlem rangka sè bu-arèna sèra Satima, tèngghi sèra? Satima. Hatimatul Jannah. Oh, Tasimah. Tasimatul Jannah nèka. Sè bu-arèna almarhumah Tasimatul Jannah. Malar moghâ sadhâjâ sè èkalako molaè awal sampè' akhèr ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadâpa'aghi jhârâna dâ' ka almarhumah Tasimatul Jannah. Èsapora'a sadhâjâna dhusana, ètarèma amal bhâghussa, èparèngè senneng neng alam kobhur sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ sadhâjâ sè ghi' bâdâ neng alam dhunnya, mandhâr èparèngè tettep istiqomah neng aghâma Islam, tettep iman dhân Islam, èsapora dhusa, matè husnul khotimah, ngallè karidhaan bân pangaporaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para rabu, kaulâ samangkèn ta' nerrangngaghina ghânjhârân dâpa' ka rèng matè. Karna kabbhi nèka la onèng nèka. Onèng du'a dâpa', ghânjhârân dâpa', sadâkah dâpa', maca Yasin dâpa', tahlil dâpa', napa kabbhi dâpa' ka kobhurân mon èkèrèmmaghi. Onèng kabbhi, yakin kabbhi nèka kalabân adhâsarraghi Al-Qur'an, hadis, dhâbuna ulama, dâpa' kabbhi bân bukti-bukti nyata, para rabu. Dhâddhi ta' osa terrangngaghi polè, la jelas. Coma karè du'aaghi mandhâr ètarèma sareng Allah. Para rabu sè molja, kaulâ ka sampèyan samangkèn nerrangngaghina sè partama nèka rundunna sopajâ kalakowan nèka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, sè partama kalakowan sopajâ ètarèma sareng Allah, nèka kodhu Islam, kodhu iman. Orèng lamon kafir, maka kalakowan bhâghus ta' ètarèma. Karna perbandinganna ghânèka padâ bân asakola ta' adaftar. Asakola ta' adaftar, makè pas maso'a terros bhender, kellas sèttong sampè' kellas ennem SD, kèng ta' adaftar, maka ta' èangghep morèd, ghi. Ta' ollè ijazah, para rabu. Sanèka kèya, Orèng mon ta' Islam, ta' iman, maka lako kabhâghusân bânnya', ta' daftar nyaman gitu. Tadâ' nilaiya sama sakalè. Faja'alnahu haba'an mansura. Padâ bân abu bhur-ngabbhur ka man-kamman, tadâ' arghâna. Maka ghâghâ masjid tadâ' arghâna. Karna syaratnya kodhu Islam, kodhu iman. Sè nomer duwâ', kalakowan sè terro ètarèma nèka kodhu sè èkakan nèka halal. "Wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, anna yustajabu lahu." Mon kakanna haram, pakangghuyyâ haram, dâ' remma sè bisa ètarèma bi' Allah, dhâbu Kanjeng Nabi. Maka, makè neng tempat, makè bâkto sè mustajab bisa ta' ètarèma. Tsumma dzakara rajulan yutilu safara, asy'asa aghbara. Orèng parjhâlânan jhâu, beddhâk abu kalambhina. Napa? Salbut obun karna ta' soroy. Wa mat'amuhu, orèng parjhâlânan nèka ètarèma du'a. Wa mat'amuhu haramun, orèng sè kakan haram. Wa malbasuhu haramun, sè èangghuy haram. Anna yustajabu lah. Dâ' remma sè bisa ètarèma pas bi' Allah. Artèna dhâbuna ulama ta' ètarèma. Dhâddhi kodhu ambu ngakan bhâreng haram, kodhu ambu ngangghuy bhâreng haram, maka pas du'a bisa ètarèma, kalakowan bhâghus bisa ètarèma. Pertama, kodhu Islam. Dua, bhâreng sè èkakan nèka kodhu halal. Sè nomer tello', kodhu jhâ' nyakè'è orèng towa. Orèng lamon lako nyakè'è orèng towa, ta' ètarèma kalakowanna kabbhi para rabu. La pakellar ahajji 50 kalè, aghâbây masjid 10 mèghi èkadhibi'i, kèng lako nyakè'è ka embu'en bân ka eppa'en, kalakowanna ta' ètarèma kabbhi. "La yaqbalullahu minhu sarfan wa la adlan," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' narèma Allah Ta'ala dhâri orèng sè nyakè'è orèng towana, sarfan kalakowan fardhu, wa la adlan bân kalakowan sonnat. Ètolak kabbhi bi' Allah. Essa mon kassana kèng ta' ètarèma, ta' ollè ghânjhârân. Solat essa, powasana essa, ta' osa qadha, mennoè kawâjibhân, hajjina essa, kalakowan-kalakowan bhâghus sè laèn, morok essa, abhânto masjid essa, alako masjid ta' ngala' ongkosan essa, kèng ta' ollè ghânjhârân kabbhi karna ta' ètarèma bi' Allah. Maka iman para rabu. Orèng sè kenceng nyakè'è ka orèng towa, nèka dhuli mènta sapora. Amri karidhâ'ânna orèng towana. Nèka bâdâ carèta tèngghi è zamanna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka bâdâ orèng nèka katsirul ibadati was shadaqat. Bânnya' ibadana, bânnya' sadaqana. Kèng lako nyakè'è embu'en malolo. Dâ' remma dhing la matèya, dhing la matèya ètonton la ilaha illallah pas ta' ngoca'. La para' matèya orèng mon akhèrra kalimatta ngoca' la ilaha illallah kan maso' sowarghâ. Dhâddhi ètonton dhing la matèya. Ghering la sara, la ilaha illallah. Ta' adhâbu, nyamana Alqamah. Ètonton bhâi la ilaha illallah. Pagghun ta' bisa. Ta' bisa adhâbu sakalè. Maka mator ka Rasulullah, "Rasulullah, ka'dinto ta' bisa ngoca' la ilaha, ta' bisa adhâbu la ilaha illallah Alqamah." Maka bi' Rasulullah nèka lu embu'en Alqamah olok. Makonan, èolok embu'en Alqamah nèka la towa. Ibuna Alqamah, ummina Alqamah nèka la towa, èdhikanè bi' Rasulullah. Sahabat entar ka embu'en Alqamah, "Embu'en Alqamah, ibuna Alqamah, sampèyan èdhikanè Rasulullah." Atongketan la towa, "Lamon sampèyan ta' bisa entar ka Rasulullah, Rasulullah sè alongghuwâ ka sampèyan, èlongghuwâ bi' Rasulullah." Maka embu'en Alqamah nèka adhâbu, "Ya engko' bhâi sè entar ka Rasulullah. Bi' sèngko', engko' sè acabisa ka Rasulullah." Mon pas Rasulullah entar dâ' enna', dâ' remma. Maka para rabu, embu'en Alqamah ghânèka atongketan la towa, acabis entar dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhing la dâpa' tèngghi atongketan jhâ-ngajhâ la towa. "Hi Rasulullah, bâdâ ponapa ka'dinto Rasulullah?" Maka bi' Rasulullah nèka èdhâbuwi, "Hi embu'en Alqamah, bâ'na ridha ka ana'na sè anyama Alqamah?" Kan laèn roma pon. Alqamah nèka lakè' apolong bân binèna. Adhukon neng tempat laèn. Bi' Rasulullah, "Hi Alqamah, embu'en Alqamah, bâ'na ridha ka ana'na sè anyama Alqamah?" Embuna Alqamah nèka ajâwâb, "Bhunten, Rasulullah. Dân kaulâ ta' rida." Parèksanè bi' Rasulullah, "Arapa ma' ta' rida?" "Polana ngomèr ka dân kaulâ." Can embuna Alqamah, "Ngomèr. Sè lako èladhinin binèna malolo, dân kaulâ ta' èladhinè. Dân kaulâ ta' rida." Parida embuna Alqamah. Rida, parida bân kanan. "Bhunten, dân kaulâ pagghun ta' rida. Polana ana' ka'dinto sara ghâllu ka dân kaulâ. Dân kaulâ sè ngarabât molaè ghi' kènè' dhing rajâ pas kadhi ka'dinto. Pas mowang ka dân kaulâ ta' atoro' lako nyakè. Ghun binèna sè èladhinè." Polana bi' Rasulullah nèka èpakon parida, pagghun ta' rida. Maka bi' Rasulullah, "Maso' ka naraka ana'na bâ'na jârèya, Bu'. Sè nyama Alqamah pagghun maso' naraka. Torot ma' maso' naraka," can Bu'. Dân kaulâ jârèya. Karna ta' tarèma, Bu', sholata ta' tarèma, ta' ollè ghânjhârân kabbhi ta' tarèma. Maka bi' Rasulullah tèntong bâlâ ghânèka pas jârèya. "Lu ngèmpo'aghi kaju," dhâbuna Rasulullah. "Kaju tono ngèmpo'aghi, Alqamah pas obbhâr." Pas matanya, "Bun, Alqamah ana' dân kaulâ èobbhâr, Rasulullah?" "Iyâ, èobbhâr," dhâbuna Rasulullah. "Apa jârèya maso' naraka pagghun, pagghun èobbhâr dhing la matè. Èobbhâr ghi' satèya bhâi ghi' dhi'-odi'." "Ya Rasulullah, è adâ'na dân kaulâ, Rasulullah. Ana' dân kaulâ, buwâna atè dân kaulâ, èobbhâr è adâ'na dân kaulâ." "Iyâ," dhâbuna Rasulullah. "Polana pagghun maso' naraka. Mon bâ'na ta' rida bi' engko' pagghun èobbhâr polana maso' naraka." Maka embuna Alqamah nèka, ebuna Alqamah nèka pas adhâbu, "Mon saka'dinto tinggal dân kaulâ rida, Rasulullah, ta' kellar sè ngapa sè èobbhâr è adâ'na." "Rida. Rida ongghu bâ'na?" "Rida, dân kaulâ." "Nyapora?" "Èngghi nyapora." "Rida, dân kaulâ nyapora, cè' nyaporana ka dâ' ka Alqamah." Maka bi' Rasulullah makonan orèng entar polè, kassa' entarèn ka romana Alqamah. Apa la bisa ngoca' la ilaha illallah? Tako' embuna Alqamah rè coma colo'na malolo sè ngoca' rida, ngoca' nyapora, atèna ta' nyapora. Èntarèn bi' sahabat katello. Kè kaduwâ napa katello è kètab. Èntarèn pokokna èlongghuwin bi' sahabat. Dhing la dâpa' ka romana Alqamah, pas ta' osa tonton, pas ngoca' Alqamah nèka, "La ilaha illallah." Èkèdhing ka lowarra roma para rabu. Asalla kaghellâ'ânna è bâktona embu'en ta' rida, Alqamah ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Tapè dhing la embu'en rida, Alqamah bisa adhâbu, "La ilaha illallah." Akhèrra Alqamah nèka sèdhâ kalabân bhâghus, kalabân èakhèrè kalimat, "La ilaha illallah." Sèdhâ kalabân bhâghus, Pak. Mator sahabat Rasulullah, "Alqamah ampon ngoca' la ilaha illallah." Maka Rasulullah nèka pas adhâbu, "Embu'en Alqamah ta' rida dâ' ka Alqamah, nyebbhâbbhâghi Alqamah ta' bisa ngoca' la ilaha illallah." Ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Polana embu'en ta' rida dâ' ka Alqamah. Embu'en Alqamah rida dâ' ka Alqamah, maka Alqamah bisa ngoca' la ilaha illallah. Nèka para rabu, sarat sè nomer tello' sopajâ kalakowan ètarèma, kodhu èkaridhâi orèng towa duwâ'. Bânnè karo ghun embu' malolo, tapè eppa' polè kodhu ridha kèya. Dhâddhi sè kenceng nyakè'è orèng towa, sè kenceng masossa orèng towa, sampèyan lamon andi' orèng towa èbhujhur, ompama. Pas abinè pas duko ka Bulangan, ompamana ka Lao', ka Walduding, ka Poto'an, ka ka'emma, aduko ka Bâru, ka ka'emma, jhâ' pas sampè' kerrong rèng towana para rabu. Èntarè. Èntarè rèng towana ngèbâghi lè-ollè, bhântaè, keppel, pècet, sarè karidhâna. Rèng towana pabhunga. Maka bâktona Kanjeng Nabi nèka èparèksanè rèng towa duwâ' ka'dinto, kadhi ponapa posisina Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Huma jannatuka wa naruka." Orèng towa duwâ' jiyâ sowarghâna bâ'na bân narakana bâ'na. Artèna dâ' remma? Orèng towa duwâ' jârèya lamon bâ'na abhâktè ka orèng towa duwâ' sowarghâ, lamon bâ'na nyakè'è ka orèng towa duwâ' pagghun maso' dâ' ka naraka. "Huma jannatuka wa naruka." Jârèya sowarghâna bâ'na bân narakana bâ'na. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, timbul pertanyaan, Dâ' remma ra jhâ' dân ghulâ rèng towa la matè. Sabbhân kèng nyakè'èn sè ghi' odi'. Mon nyakè'èn ka rèng towa nèka makè ghulâ nyakè'è lambâ', ta' onèng mon sampèyan. Kèng padâ mon ghi' ngodâ rassana ghi. Kan ngala' sanyamana mon ghi' ngodâ. Ghi' ngodâ lambâ' mon la towa la andi' ana' bâ arassa. Engko' ka eppa' ka embu' padâ bân engko' ka ana' rèya nè bâ arassa biyasana jhâ' la binè. Jhâ' la andi' ana'. Mon ghi' ngodâ nyakè'è. Dâ' remma carana? Ghulâ padâ mellèr kèya ghulâ lambâ'. Padâ kèya. Èsoro sakola madrasah nyarè duwâ' padâ. Èsoro sakola SD molaè laotan nyarè ta'al, molaè lajângan, tabâng bi' ghuru, bi' pa' ghuru. Molaè laotan, tabâng. Cengngel, makè pèssè embu', bi' ghulâ pèssè emba' èkèco' lambâ'. Èkèco' pèssè kernèngan, èbuwâ. Roko' Kè Salim lambâ', pa' ghulâ nèka roko' Samsu èkèco' bi' ghulâ, maro jhâ' bânnya' èyatorè orèng molo, padâ peddhèna, èkèco'. Ghân 10 bâddhâ, lèma bâddhâ, ko roko', soro jhâ' aroko', ngebbul pagghun aroko'. Kèng ghulâ marè mènta sapora, ghulâ marè seppa' èsokan, nèka ghulâ marè nyo'on sapora. Kèng ghulâ mon ka dhindhing laèn ta' ngèco'an ghulâ. Ghulâ sè ngèco' nèko dhing eppa', dhing embu', dhing emba. Karna mon dhing eppa' nèka ghulâ nganggep satengnga dhing dhibi' jhân ghulâ. Makè bânnè dhing dhibi'. Èkèco', temmo tokol lambâ'. Para bulâ bâkrajâ nèka ghi' ngèco'an la meddhuk ka nyanyar, ka Polres D, nèka ghi' ngèco'an lagi. Roko' nèka kèco' kè bâkal meddhuk. Mendhâng samènggu, dhing Jumat molè, molè kèco', molè roko' molè. Ta' karassa jhâ' rèng bânnya' èyatorè orèng. Bârâ rabu marè mènta sapora ghulâ. Enta' mongkèn lambâ' cengngel, makè samangkèn mon bâdâ cengngel ka rèng towa, siyom tanangnga. Rabu nyo'on sapora ka rèng towana. Mon ta' karèdhâ'â sènga' bahaya, dâ. Pas adâ' ghunana la korang sabârâng kabbhi nol tadâ' ghânjhârânna sakalè. Mon la matè, dâ' remma la matè? Mon la matè, para bapa', para èbhu, nèka pabhunga è kobhurân. Dâ' remma carana? Sadhâkaè. Sadhâkaè ka orèng fakir, ka orèng mèskèn sè abhutoaghi, sadhâkaè ka masjid. Ta' osa sadhâkaè ka ghulâ, sadhâkaè bâgi ka masjid, ghânjhârânna nyo'on padâpa' ka orèng towa, ya Allah, ghânjhârân padâpa'aghi ka orèng towa. Sadhâkaè tèng bâdâ amal è jhâlân tekka' 5.000, dâpa' ka kobhurân bhunga orèng towa. Sampèyan aberri' bâlânjhâ ka binè, niyatta, "Ya Allah, tarèma'aghi ka'dinto sadhâka ka binè, sadhâka wajib. Tarèma'aghi ghânjhârân padâpa'aghi ka orèng towa." Dhân ghulâ sè nyakè'è lambâ'. Nyadhiyâ manèsan, mon na'-kana' kènè' berri'in manèsan, pabhunga. "Ya, Cong, kan bhunga na'-kana'." "Ya Allah, tarèma'aghi ka'dinto, ya Allah, bân ghânjhârân padâpa'aghi ka orèng towa." Makè manèsan dâpa' rajâ ghânjhârânna. Neng hadis, mon ikhlas ètarèma bi' Allah, dhing korma sabâi, bâlessanna emmas padâ bân Ghunong Uhud. Nèka para rabu ghânjhârânna korma sabâi, mon jhâ' sè ngandhâng ka'jhâ tèngghi napa? Manèsan sèttong tèngghi. Ikhlas nèka bâlessanna padâ bân emmas padâ bân Ghunong Uhud. Emmas Ghunong Uhud nèka mon dhi' ka'jhâ kaghuntennan bâdâ. Lanjhângnga, abu jhâuwân 8 kiloan, lèbât dhi' ghuntennan ngarep jhân kok tèngghi bâto. Lèbâr lanjhâng, rajâ. Nèka korma sabâi, dhâbu Kanjeng Nabi neng hadis. Ikhlas karena Allah, padâ bân Ghunong Uhud bâlessanna. Masya Allah. Dhâddhi jhâ' anggep kènè', jhâ' kènè'. Rajâ tèng dâpa' ka kobhurân ghânèka rajâ, rajâ. Adu'a ka Allah, "Ya Allah, tarèma'aghi," shalawat, bismillah, alhamdulillah, shalawat, pas adu'a, "Ya Allah, tarèma'aghi sadhâka manèsan kana'-kana', padâpa'aghi ghânjhârânna." Nèka para rabu, bhunga terros karo bân arè bi' sampèyan sadhâkaè. Sompamana ngobu ajâm, ngobu sapè, sadhâka ka'rowa. Sampèyan ngarè' rebbhât èbâghi ka sapè, ngobu ajâm èpakanè, sadhâka ka'rowa. Jhâ' rèng ka bisnis la èjhuwâl, makè jhuwâl, sampèyan makanè, sadhâka karo pagghun, makè jhuwâl. Sadhâka, tarèma'aghi ka'dinto, ya Allah, sadhâka ka sapè dhân ghulâ makanè sapè. Mangkana para rabu berri'in sè nyaman sapè nèka ma' lè ghânjhârânna rajâ ka rèng towa. Polana mon kalaon sakadhâng dhing la nèmor, Sabbhân nèka pas èngalla'aghi napa? Èngalla'aghi dun perrèng ghâr-ghâgghâr sè la rèng-kerrèng pas èbâghi. Dhing ta' nemmo polè. Dhing la nèmor. Dhing tanya'aghi jhâ' èkakan raè kowa, jhâ' èkakan makè dâunna nyèyor, dâunna perrèng, èkakan. Yâ èngghi kakan jhâ' la tadâ' polè karo. Makè ghulâ bân sampèyan mampasè talè, sabâ' è kandhâng ètalè, ta' èbâghi kalowar. Pas bherri'i dâun, malobâr makè dâun makè bânnè nasè. Bherri'i nasè bâru malobâr, tèmbhâng matè. Yâ, ghi' bhâghus kènè, kok. Ghi' bhâghus, bhâghus, bener, bener, bhâghus. Nèka para rabu, dhâddhi jhâ' bhâjjhu jhâ' tongghâl ghânèka. Papoko' makè sapè. Sampèyan nèngkè butèr, butèr, tar butèr, tar butèr sabârâng. Mon bâdâ ajâm, makè ajâmma tatangghâ. Bâghi sabâ' è tanèyan, dhâggi' biyasana ajâm bâdâ bâdâna malè kakan. Kala' tar butèr mon tadâ' rèng ngobu ajâm, sabâ' è lobângnga bilis. Kojhu' bânnya' bilis sè kalowar, buh, iyâ apa padâ butèr ca'na bilis. Pesta'an. Oh, pesta'an ka bilis. Sampèyan mon adhâ'âr, makè cèthagghâ jhuko' dina'è bâghi ka kocèng. Yâ mon pajhâ' ghemmet, mon pajhâ' kocèng bân cèthagghâ jhuko' tara ghellem. Makè kocèngnga ta' mèlo. Pas ghâbây cèngè, mon kabolan makè ghulâ makè koko' tanjhâng cè' lemma'an la, kan. Mon pas jâ cabbhi, pas bâdâ jerrugghâ sèbâ', ketthok pas sabâ'in ghânè. Sabâ'in jerruk, bherri' acan sakonè', pako' tanjhân, ko' dhuk-dhuk, buh, ngokos jâ' la pola. Èkaloppaè ka kocèng, makè cèthagghâ la, kan. Wah, kocèng ghânè. Ta' osa jhuko' laèn lagi nèka, wong la jhuko'. Nah. Èsoro lèbât, ta' patabâri, makè mattowa. Nah, sè cè' jhâghung ghi' nga'-nga' saompamana. Para rabu, tong lagi nè. Habib Zaki rabu tadi. Ahlan wa sahlan Habib Zaki. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu sè molja, adu'a ka Allah, "Ya Allah, tarèma'aghi sadhekka ka'dinto, cèthagghâ jhuko'." Coba-coba'aghi ka rèng. Berarti rèng towa nèka para rabu poko' bhunga malolo è kobhurân, karna ghânjhârân lako èkèrèmmaghi malolo. Bân ghânjhârân nèka ta' lowang, ghi. Sampèyan ngarè'aghi sapè, èsadhekka ka sapè, sampèyan ollè ghânjhârân. Orèng towa ollè ghânjhârân. Ya Allah, ghânjhârân padâ bâgi ka'dinto. Ollè ghânjhârân, rèng towana ollè ghânjhârân, rèng sampèyan sè sadhekka ollè ghânjhârân. Sampèyan sadhekka ka masjid semmèn sèttong, ya Allah, tarèma'aghi ka'dinto, ya Allah, sadhekka kaangghuy pembangunan masjid semmèn sèttong. Ghânjhârânna padâ bâgi ka rèng towa. Orèng towa ollè ghânjhârân, sampèyan ollè ghânjhârân. Dhâddhi ta' lowang para rabu sè molja. Nèka di antarana abhâghusè dâ' ka orèng towa. Ngèrèng Habib ya, ator. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' tong kaulâ ghânèka. Dhâddhi bhunga malolo rèng towa. Nomer sèttong. Nomer duwâ', dâremma carana bhâktè ka rèng towa. Mon la matè, maka bhâghusè ghi' è dhunnya, bhâghusè terros. Napa polè mon nyakè'è ghi' è dhunnya, bhâghusè dhing dâpa' dâ' ka alam kobhur. Nomer duwâ', du'aaghi. Dhing marè solat, "Rabbighfirli wa tub, Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mon ta' tao nyo'on sapora'aghi, kaulâ bân orèng towa duwâ', nyo'on kabellâsè orèng towa duwâ'. Padâ bân, karna orèng towa duwâ' ngarabâdhân kaulâ ghi' kènè'. Mon ta' tao sè du'a, du'a ca' Madhurâ, "Ya Allah, sapora'aghi orèng towa duwâ', Ghustè, sadhâjâna dhusana pasenneng neng alam kobhur." Èsapora ongghu, senneng ongghu è alam kobhur. Poko' orèng towa nèka. Pas sè nomer tello', kèrèmèn kabhâghusân. Abentuk shalawat, abentuk alhamdulillah, kèhurukan sadhâkah, abentuk maca Qur'an, poko'en kabhâghusân kèrèmèn ka orèng towa. Dhing marè maso' salat maghrib, maca Yasin, "Ya Allah, tarèma'aghi Yasin ka'dinto, ya Allah, bân ghânjhârân nyo'on padâ bâgi dâ' ka orèng towa duwâ'." Bhunga orèng towa duwâ'. Maka, makè ghi' odi'in nèka nyakè'è dâ' ka orèng towa, karna dhing la matè lako abhâghusè terros, abhâghusè, abhâghusè, abhâghusè dhing matè terros, abhâghusè ka orèng towa, terros abhâghusè, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ècatet sè abhâghusè dâ' ka orèng towa. Ètarèma amalla pasa'. Nèka carana. Dâremma carana la saompamana abâ' ghi' odi' rèng towa la konyakè'è ka orèng towa. Dhing la matè bhâghusè jhâ' ambuwi. Terros, dhing la matè rèng towana bhâghusè tong ghâllu. Sadhâkaè, du'aaghi, nyo'onnaghi sapora, kèrèmè maca Qur'an bân kabhâghusân-kabhâghusân dâ' ka alam kobhur. Terros, terros-terrosan. Maka ècatet orèng sè bhâghusè dâ' ka orèng towa. Makè orèng towana ghi' abâ'ân ka orèng towana ghi' odi'na rèng towana la konyakè'è, dhing la matè pas sè bhâghusè tong ghâllu ghânèka terros-terrosan, maka akhèrra ècatet orèng sè bhâghusè dâ' ka orèng towa. Ta' nyakè'è ka orèng towa. Atobhât nyo'on sapora dâ' ka Allah. Iyâ, tapè bâr rabu, makè sampèyan ghi' odi'na rèng towa nèka abhâghusè, dhing la matè bânnè pas ètorot, la bânnè. Padâ bhâghusè kèya. Maksodda nèka nyarè jhâlân kalowar, dhu, dâ' remma jhâ' rèng towa la matè. Dâ' remma sè bhâghusna jhâ' rèng towa, la carana tong ghâllu ghânèka dhâbuna ulama. Maka catet orèng sè bhâghusè dâ' ka orèng towa. Kaulâ bân sampèyan sè ghi' andi' orèng towa samangkèn neng alam dhunnya, èngghi bhâghusè bâr rabu sè molja. Bhâghusè, bhâktè'è, pasamporna pabhunga orèng towa. Maka ghânèka kalakowanna bisa ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kodhu Islam. Nomer Islam iman. Nomer dua, kodhu arta sè èkakan halal. Nomer tello', nèka bhâktè ka orèng towa. Bi' kaulâ kan èterrangngaghi, tamaso' orèng towa nèka tèngghi mattowa. Mattowa nèka padâ bân orèng towa. Orèng towa neng aghâma nèka ghuru. Anapa bi' kaulâ ma' èterrangngaghi, ca-kanca laskar, polana cè' ghiyatta ajuwâng aghâma, ajuwâng aghâma nèka cè' rajâna ghânjhârânna. Neng Isra Mi'raj, bâktona Isra, Kanjeng Nabi marèksanè, ka ka'rowa Kanjeng Nabi tawaghi bân orèng namen, orèng namen tèngghi, pas langsung tombu, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, jân rajâ, pas abuwâ, bâkto ghânèka kèya èpolong abuwâ, èpolong abuwâ, èpolong abuwâ, èpolong abuwâ, èpolong terros. Namen langsung tombu, langsung abuwâ, polong abuwâ, polong abuwâ, polong abuwâ, polong abuwâ. Kanjeng Nabi marèksanè dâ' Malaikat Jibril, ka'dissa' pasèra Malaikat Jibril. Maka malaikat jawab, "Haula'il mujahiduna fi sabilillah." Ka'rowa orèng sè ajuwângngaghi aghâmana Ghustè Allah. "Tudha'afu ujurahum bi sab'imi'ati dhi'fin." Ghânjhârânna ètèkel 700 tèkella. Lha nèka bâr rabu sè molja, kor abhâktè ka orèng towa nèka. Tako' dhâggi' ajuwângngaghi aghâma rèng towana. Ngala'aghi aèng, Cong. Yâ, ayo, toro' kala' dhibi', bâdâ andi' soko. Rèng towana èsakè' kan-tekkan, ta' tako' dhâggi'. Bânnè ajuwâng nèka dhâddhina bâr rabu sè molja. Ta' tarèma kabbhi sè ngadhâ mon nyakè'è ka orèng towa. Maka, khususnya ca-kanca laskar bân FPI, pengurus bân laskar, nèka parlo diperbaiki tata krama. Tim pengawalan, kaulâ kenceng nemmo pengawalan. Rabu Kiai Mausul, Rabu Kiai nèka, Rabu Bu Kiai Asis, Rabu pengurus FPI kawal. Orèng sè kadhâng ta' patè naghârâna bâgi bu-tambu. Tèngghi. Yâ, nèka. Para bu parlo pateppa' polè terros. Kalau geger orèng bu-tambu. Geger bu-tambu. Tinggal langsung, udah, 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 udah. Artèna, dâ' remma nèka, èngghi kawal-kawal. Tako' bâdâ nyoco, tako' bâdâ ngajhâk jhubâ', kèng jhâ' sampè' nyakè'è ka orèng laèn. Ta' langkong, ta' langkong, kon, apa nih, Pak? Terus ngadhâ' ras bulu, cuma nih kawal to, bulu, duh, nih, sara orèng moal kan, tambu. Ane, nyengklè kabbhi. Lah, nèka tata krama. Yâ, termasuk ka orèng towana, Pak. Ajuwâng aghâma bhâghus, tapè ka orèng towa ghâbây nomer sèttong bi' sampèyan. Ora, Bu. Sè nomer empa', sopajâ kalakowan nèka ètarèma. Nèka kalakowanna kodhu teppa'. Kodhu bhendher, kodhu teppa'. Kalakowan mon ta' teppa', ta' ètarèma. Sèttong conto. Mon asolat kan wajib andi' wudu, ta' ènggi? Ta' andi' wudu asolat, ètarèma napa ta' ètarèma? Ta' ètarèma. Nèka nyamana ta' teppa'. Wajib madhep kiblat. Ternyata madhep dâ' tèmor, madhep dâ' dâjâ, madhep dâ' tèmor. Yâ, bânnè ka kiblat nyamana ka pasar Salasa'an mon dâ' tèmor. Ètarèma napa ta' ètarèma? Ta' ètarèma, Bu. Dhâddhi kodhu bhendher kalakowan. Yâ, makè paksa'an tang ollè kèca'aghi, tang ollè ghânèka. Mangkana ka lamon èlakonè Islam iman, pas napa? Ngakan bhârâng halal, abhâktè ka orèng towa, teppa' carana kèng karna Allah, ikhlas kèng karna Allah. Nomer lèma', ikhlas kèng karna Allah, bânnè kèng karna terro alem. Teppa' carana khoso' neng alako ibadah, maka ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dhing ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng alako bhâghus ollè rahmat, ollè kabellasânna Allah. Kalabân kabellasânna Allah èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Orèng mon ollè kabellasânna Allah, para rabu sè molja, nèka sowarghâ. Orèng sè alako bhâghus ollè kabellasânna Allah. Bellassa Allah ta' padâ bân bellassa makhluk. Kèng mon orèng ollè kabellasânna Allah, nèka maso' sowarghâ kalabân kabellasânna Allah, ghânèka kalabân rahmatta Allah. Rahmatta Allah nèka kabellasânna Allah. Dâ' remma carana kaangghuy ngollè kabellasânna Allah? Ghi' bhuru carana kaangghuy kalakowan ètarèma. Bârâmpa? Ennem saratta, tèngghi. Kodhu Islam, kodhu iman, kodhu ngakan bhârâng halal, kodhu abhâktè ka orèng towa, pas kodhu teppa' carana ibadana, pas kodhu ikhlas bânnè karna terro alem. Salamet dhâggi' panyakèt atè. Lèma', maka ètarèma è kètab nèka dhâbuna ulama ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas bân salamet dhâri panyakèt-panyakèt atè sè laèn, nongkola ojub, riya' bân jhâng-samajhâng kabbhi. Maka ibadah pas ètarèma bi' Allah. Para rabu, kaangghuy ngollè rahmatta Allah. Mon ngollè rahmatta Allah, maso' sowarghâ, la. Makè rajâ dhusa, èsapora dhusana, bâli maso' sowarghâ bi' Allah. Nèka lamon ngollè rahmatta Allah. Lambâ' nèka bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ orèng binè' nyenno'. Jhâ' la senno' tèngghi. Azina bân malem ta' bu-ambu. Bahkan azina nèka bisa bânnè sakalèyan, para rabu. Mon katello sè mellè, ghi' katello sè azina tello kalè. Jhâ' la senno'. Rajâ dhusa, azina nèka dhusana ghi, dhusana zina. Neng kètab, bi' azina sakalèyan nèka dhâri rajâna dhusana bisa ngosot ibadah 70 taon. Ghânjhârânna ibadah 70 taon, pas azina sakalèyan ghemmet ghânjhârânna bâkal. Dhâri rajâna dhusana azina. Mon ta' atobhât. Yâ mon atobhât ka Allah, zinana sè kosot. Pas padâ bân ta' ngalakonè zina. Padâ bân ta' alako zina mon atobhât nyo'on sapora ka Allah. Ghânèka mon ta' atobhât sè ghi' bhuru. La ghânèka senno'. Èngghi rajâ dhusana bân malem azina malolo. È sèttong bâkto senno' nèka, para rabu. Sèttong bâkto senno' nèka parappa'na ajhâlânan. Nèka pas ngataowè patè', pelka'. Jhâlânan nèka kalowar, dâlâ ngalta. Aghâ' lompo, aghâ' matèya. Makana senno' nèka nèser. Dhu, nèserra. Can senno'. Aya patè' ya dâlâ matèya. Nyarè aèng ta' nemmo. Nyarè aèng alèng-lèng, alèng-lèng ta' nemmo. Dingabit pas nemmo somor. Kèng somor ghânèka tadâ' tèmbhâna, tadâ' talèna, tadâ' rè'-kèrè'na, tadâ' rè'-kèrè'na. Karo ghun somor malolo, sè aèng è dâlem, somor malolo. Maka bi' senno' ghânèka, adhu, nèser patè'. Maka para rabu, pas senno' ghânèka maso' ka dâlem, ka dâlem somor. Sè ka dâlem somor, sapatuna èdhukal, pas ngala' aèng. Sapatuna èbâddhâna aèng. Mogok ka attas polè. Èngghi ajuwâng sè ollè aèng, pas èbâghi ka senno', ka anu, ka patè', cè' nèserra polana, bâghi ka patè', ngènom bi' patè'. La sabâb ghânèka para rabu, sabâb bellas dâ' ka patè', bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana kabbhi sè nyenno' sabâb bârâmpa kalè karo para rabu, kosot kabbhi, padâ bân ta' nyenno'. Oh. Nèka, mon èkabellasi bi' Allah, èkanèserrè bi' Allah, èparèngè rahmat bi' Allah, èsapora dhusana ghemmet, maka cè' rajâna ghemmet dhusana. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy ngollè kabellasânna Allah, nomer sèttong nèka bi' Kanjeng Nabi èpakon bellas dâ' ka makhluk. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Bânnya'-bânnya' orèng sè kabellas-bellas dâ' ka makhluk, èkabellasè bi' Allah Ta'ala sè Maha Bellas. Orèng sè bellas ka makhluk, èkabellasè bi' Allah Ta'ala sè Maha Bellas. Sè bellas ka patè' bellas nèser, ka ajâm nèser, ka ana' nèser, ka binè nèser, makè binè sè ompamana kenceng cerèmè ka lakèna, kenceng gir-gigir sabârâng pagghun èkabellasè nèka nèserrè. Makè lakè kenceng gigir ka binè, pagghun kèyaghi bhiddhâng panyaman sa-masana bi' binè, pagghun nèser ka lakè, nèka wara. Makè tatangghâ nyakè'è abâ' nyapora nèser ka tatangghâ. Nèser makè ka makhluk, nèser kabbhi. Kana'-kana' kènè' èpapoko', èpabhunga nèser. Jhâreng sakadhâng na'-kana' kènè' èpasahaghi, betul. Ding lèbât neng adâ'na romana, gigir polana lèbât. Wah, rèya, kaberka'an molo lèbât dinna'. Iyâ, kamma bârâ na'-kana' ta' berka' jhâreng na'-kana'. Rèng rajâ bârâ jhâreng biyasa nyamana. Mon na'-kana' ghilâ bârâ mètong bârâ ghânèka. Ngocol lajângan, èpata' poko' parang ngocol lajângan. Ngocol lajângan malolo, celo' duwâ' pegghâ'i marèn tampara. Katemmo bân na'-kana' èsonnata. Ghulâ ghi' kènè' lambâ' matan wae mènta pamèra, pamèra. Hallem, hallem, sonnata marè. Apa cerrèng mara bola, ya lo cerrèng nangès. Ya ngarsa asè sonnata ongghu, Bang. La ketthok dhekkar marèn. Na'-kana'. Kan acerrèng nèngghi. Ta' bellas ka na'-kana'. Jhâ' ghuna ghâjâ' ra saompamana. Èngghi can sampèyan aghâjâ'. Mon ka na'-kana' ongghuwân karo. Arsa ongghu, adhu, calaka' marèn, calaka'. Arsa sonnata ongghu, rabu, ta' bellas. Bâgiyânna na'-kana' nèka kanèserrè. Kaulâ ngataowè sabbhân neng, lem-lem neng toko neng romana orèng. Bâdâ-bâdâ orèng ngèddhâ keluarga. Ana'na nangèsa. Pola nangèsa wae tegghu' bettessa. Omor 5 taon palèngan. Bâdâ todhi' ketthok kamarèn bettessa. Adâ' ambu nangès kèng bejjâ sorèngan. Tegghu' bettessa, gel-gel, pegghâ' bettessa marèn. Ènto semma. Adâ' bejjâ. Potè pakai bibir. Asongghuwân, jhâ' orèng nyang ghulâ mata' tonèser ka ana', mata' kos-akos bhâreng laèn bhâi. Arep nangès, nangès sakonè', apa tegghu' bettessa. Para bukan èserrè ana' nèka, papoko'. Ngocol lajângan papoko', adhu, lebur kana' lajânganna kana'. Lomok ta' iyâ compowa. Iyâ, mon ta' sakonè' kopèng mè' sakonè'. Iyâ, kopèng kan kèng nèser kèya, kopèng kènè. Tako' nakal kan kèng nèser. Ta' sakonè' tako' budhu kèng nèser, kopèng kan. Kèng mon ghulâ enten ana' ta' pèng-kopèng, ta' protokol. Ghulâ ghun sanèka ghulâ, ka ana'. Sistem ghulâ lagi. Entar ka Mekkasân, kamma jhâ' ngècèng bâdâ polisi kan ajâgâ ka, kajhâbhâ Kalasem, kamma. Lèbât ghântenan, mau kan ngècèng bâdâ polisi neng adâ'na kantor, roh polisi, yo, roh. Ajâgâ kantor. Ajâgâ lorong, roh. Rowa, èkobi ghulâ. Ngambâ' na'-kana' sè ta' sakola, èkobi ghulâ. Mon ta' sakola, candhek. Bân sakola, èkobi sakola, onjhâ ta' candhek, mon ta' sakola. Mon sakola. Kè mon ta' sakola, candhek, lho, sènga'. Mon ta', tello' sè èambâ' bi' polisi, èkobi ghulâ. Orèng sè ta' solat, sè ta' ngajhi, sè ta' sakola. Candhek, jârèya bhâi talè, bhâi korong. Dhâddhi, neng roma, tao sapa dâ' remma sè ngajhâk polisi di ngajhâk dâna, mala mangkat sakola gini. Ta' sampè' usaha tokol, wara. Tinggal lagghu sakola Atika, pandi'in kol 5, 15 mennit, 5.30 mangkat, tandhâ ana' kadhâng, cellep dâ' remma, iku. Nyaman-nyaman kabâlâ bi' panjhennengngan sè ngatangkep polisi, iku. Ambo dâ' manfaat alèn-jhâlân. Alèn-jhâlân gini. Adâ' pas tako' pas mangkat sakola. Pas endâ' mandiyâ solat sakola sabârâng. Molaè ghi' kènè' la solat, ding la mator, entar ta' osa soro. Kalangghâr ding maghrib sabârâng kabbhi. Nèka para rabu. Dhâddhi, ana' seumpamana parlo èkopèng, kèng nèser kèya ghânèka. Nèser. Padâ penting maèn lajângan èpabhunga, kèng nèser. Ajhâlânan, bâdâ kata' è pènggir lorong, pasapèdâ'ân, jhâ' entar, nèser karo, coba. Kadhâng masellang dâri sepèda pas ghi' tabrak, cèthot, wah. Lebur cèthotan. Èngghi ka sè nompa' sepèda, kakata ta' lebur kènè. Padâ bân kaulâ bân sampèyan, bhâi lèmpèn bi' trek Fuso sè rajâ mowa' beddhi pèssè. Karo kan cèthotan, iyâ cèthak padâ kertas. Adâ' ta' la nyala, ta' adâ' roma. Lah, dhâddhi makè ka hèwan jhâ' nyakè'è. Akemmè jeddhing bâdâ bilis. Ngallè jhâ' teppa' ka bilis. Ngallè. Nèser. Karo bhâi teppa'è mara Bu sè molja bilis bhâi teppa'è è kemmè. Abâ, sossa bilis karo. Banjir, ya bilis banjir. Banjir panas ya apa? Nyakè'è ka bilis karo mara Bu sè molja. Dhâddhi kabellas. Bellas ka makhluk, bi' Allah Ta'ala èkabellasi. Mon bi' Allah Ta'ala èkabellasi, èpamaso' sowarghâ, èsapora dhusana kabbhi bi' Allah Ta'ala. Karna bellas, bellas dâ' ka makhluk, bellas dâ' ka makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka kèya tatangghâ mon andi' dhusa ka sampèyan, sapora, nèser. Mon alako ma'siyat lang-lang kèng nèser, dhusa ka sampèyan nyakè'è, sapora, nèser ka tatangghâ. Maka sabâ' èkanèserrè kèya bi' Allah, èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ li-bâliyân ngoca' è man-kamman tempat, mangkè samangkèn mè' kaulâ kabâlâ'â ka sampèyan manabi dhâddhi conto. Para rabu, orèng sè andi' dhusa ka kaulâ sèra'a bhâi, nèka bi' kaulâ èsapora kabbhi. Amin. Sè arasanan kaulâ, sè ca'-ngoca'èn kaulâ, sè afitna kaulâ. Sabârâng sè alako ka kaulâ, sè nyakè'è ka kaulâ, bi' kaulâ sapora polana, sampè' samangkèn sapora kabbhi. Makè ta' mènta sapora, bi' kaulâ sapora. Anapa ma' èsapora? Kaulâ ma' èsapora bi' Allah. Ghânèka sè kaparlo. Kaulâ kan neng hadis, bellas ka orèng tangghâl ghânèka, nèser ka orèng tangghâl maso' naraka mon ta' èsapora, kok nyapora. Makè bi' Allah èkabellasi, iyâ sapora kèya bi' Allah. Nèka neng hadis. Lah, dhâddhi mon kèng orèng ca'-ngoca'èn kaulâ, ca'-ngoca'èn FPI, ca'-ngoca'èn kaulâ, bâdâ sè nelpon, bâdâ sè WA, mon kaulâ nèka bânnya' rèng cermet, lho. Èngghi mon rèng Bujur senneng kabbhi. Mon di luar rèng Bujur, bânnya' sè cermet. Dâ' remma, sanèka. Orèng nangghâ orkes neng sèttong tempat, ta' èbâghi. Kan pas cermet, èngghi. Cermet èpakakan orkessa. Grup orkessa cermet kèya. Tempat maksiat èbukka', bu'-mabu'ân bâdâ senneng, ta' èbâghi, cermet polè karowa. Pegghel. Pamarènta rè' sabbhân. Orèng ècandhek è lan-jhâlân. Bi' polisi, bi' ABRI, candhek è lan-jhâlân, sontek vaksin, èdemo bi' kaulâ. Cermet polè karo polisi. Ya, ta' èpabisa, pas tako' polana èdemo, pas ambu candhek. Kaulâ bânnè ngandel-ngandellaghi, kaulâ maksodda cermet-cermet karo. Ya, vaksin dhâddhi Mekkasan entar ka 70%, tekan di atas, jhâ' ollè 30% dhâddhi samangkèn. Èberri'in hadiah sepèda bi' Pak Bupati, pagghun adâ' rèng dâteng karo anapa. Cermet. Ya, apa èpagagal, bro, kan cowok di atas. Bisa bâdâ sanksi, bâdâ sanèka, macem-macem. Bânnya' tempat KJM, Kota Jeni Makmur, tempat bioskop ta' èbâghi, cermet kèya karo hotel, nganu, oh, bânnya', bânnya' sè cermet. Lah, nèka para rabu sè ca'-ngoca'è kaulâ, èsapora bi' kaulâ, bân kaulâ ta' cermet kaulâ. Dhâddhi mon ca'-ngoca'è kaulâ, rogi sè ngala', kaulâ polana ta' cermet. Kan orèng ca'-ngoca'è kaulâ, ma' cermet, kaulâ ta' cermet nyapora kaulâ. Kan rogi kèrèng-mèrèng ca'-ngoca'è. Para rabu, faèdana napa? Èsapora bi' Allah, èkabellasi. Nèka. Sè kasambu orèng nèka dhâggi' sakadhâng tatangghâna la bhurân andi' sala ta' ghellem èsapora, tapè abâ' mènta sapora ka Allah, malolo. Abâ' terro sapora ka Allah, nyo'on sapora. Abâ' ta' ghellem nyapora ka orèng laèn. Nèka kan rocè nyamana nèka. Rocè abâ' ta' nyapora, tapè abâ' terro sapora bi' Allah. Sampè' ka samangkèn mon bâdâ rèng ngarasana nyapora kaulâ. Èkasadhâka'a jhâ' pakè sè lebbi api. Ya, korkèng sepèda jhâ' kèco'. Mon sepèda èkèco' bulân bâglarang. Pikir-pikir saporana. Mon pas sepèda, mobil kèco' seumpama. Ya, kan tadâ' sè tompa'. Arep, itu apa sadar? Oke, bener gini. Ngoca'-ngoca' enten nèka kabbhi kan kaulâ ta' tomanè kèco', alhamdulillah, ibu dingin ta' tomanè kèco'. Sakalèyan è Beringin nèka èkèco'aghi kakal. Sapèdana orèng ngèrèm ghi' ollè samènggu, orèng Tanjung, Tanjung Panjang. Pottrana bâdâ neng è compo', lakè' ngèrèm, pas mon ta' ollè satengnga bulân, pokokna napa samènggu, sapèdana anyar ghi' ghuru mellè, ghi' ta' ollè sabulân, intina. Pas sholat Jumat èsabâ', parkir è lapangan sholat Jumat, ta' èjâgâ. La nèka dhing la molèya, ta' èkassa, pagghun jâ' ta' tèng, pagghun neng ghânèka sapèda, dhing marè bânana, la malem, la marè asar, la molèya, dhing koncina èsabâ' pas ta' bisa maso'. Ternyata, terros paksa ta' bisa, ternyata neng kassa bâdâ obing potong. Bâdâ obing potong, obing pathok, roko'na pas nèka sakalèyan, pas potong, pas obing èsabâ' tong-potongnga nang dhâddhi. Dhâddhi, parappa'na Jumat èkèco'aghi pas potong. Mungkin obing pathok, pecet tata, kalau potong di dalam pas ta' bisa, wae toro. Parappa'na Jumat, ropana. Mon marè Jumat kan bânnya' orèng, kan senengan ta' kèra bisa, ta' kèra. Dhâddhi, parappa'na ketemu di tengah daging. Apa sakalèyan ghânèka. Mon kaulâ ta' toman kaèlangan, alhamdulillah, neng Beringin, èparèngè salamet. Marè ghânèka para rabu jâgâ. La jâ' Jumat kabbhi kaulâ. Tekka' ka sorang kaduwâ neng lao' neng dâjâ jâ' Jumat. Ollè, ollè mon kabâdâ'ân neng kaulâ ghânèka ollè. È kètab ollè, sholat duhur, ta' dhusa, ta'. Jhâ' nyondori sapèdana orèng bâ' sama. Sè nyendemè. Dhâddhi demi kaangghuy keamanan, makè kampong mon ta' aman ollè. Mon parlo rèng sasorang, ta' coma cokop sèttong, parlo duwâ', duwâ' tergantung kebutuhan. Mon ta' aman, Rabu. Ya, mon aman tong boleh samangkèn, ghi' Ajum'at. Ajum'at biyasa kabbhi. Rabu. Dhâddhi sampèyan dâ' remma bellas ka makhluk kabbhi, mangkè kabellasè bi' Allah Ta'ala. Nyapora ka orèng kabbhi, mangkè bi' Allah Ta'ala èsapora dhusa. Dhing sa dhusa èsapora ghemmet. Napa ghuna, napa jâ' ta' lowang nèka mangghun nyapora dhusa? Ko' nyapora'a? Masa' lowang, yâ ta' lowang. Pola pas bhâdhân pajhân koros, yâ lempo nyaman ta' ngoso' mon nyaporana. Pola pas arta pas tadâ', jhân majembhâr bi' Allah ollè kabellasa. Nèka para rabu, dhâddhi jhâ' sakè'na, makè sakè' jhâ' kaju ko' pagghun nyamplate. Ko' pagghun. Makè kaulâ sabbhân sanèka para rabu, ghi' ngadâ', kaulâ ghi' ta' maso' FPI, tadâ' rèng ca'-ngoca'è. Dina maso' FPI, adâ' bhâi kacèngè bi' orèng. Mungkin dâ' ngadâ' pegghel ca'-koca'na orèng, tapè dina latihan, latihan, terus pegghel ca'-koca'è, dibudin pas padâ. Ca'-koca'è dibentè', ca'-koca'è dibadâ. Ya kan rasa biasa. Bâdâ sè nelpon, bâdâ sè WA, bâdâ sè SMS. Bâdâ entar ka bungko terang-terangan ghighir. Jadi ngaghi bi' kaulâ. Ding bânnè bâgi kèra ta' tanaca' manglo, ka' lo sampèyan sanèka sala, anu, anu, sanèka. Para rabu sè molja, sapora kabbhi. La bellas dâ' ka makhluk, maka bi' Allah Ta'ala nèka èkabellasi. Nèka sè partama. Partama, alako kabhâghusân tong sè ghellâ', bi' Allah èkabellasi. "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Sè nomer duwâ', nèka para rabu, bellas dâ' ka makhluk kabbhi, nyapora dâ' ka makhluk, maka bi' Allah Ta'ala nèka èkabellasi. Tamaso' orèng sè kadhâng ngèncèng nyakè'è ka hèwan nèka, dhâggi', nèka ding bâdâ kata' neng tengnga talon, kadhâng karo amonyè ding malem kan rammè. Rammè rè' nambârâ' tong kaulâ samangkèn. Krak, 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 kotok, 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 kotok. Kotok, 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 kotok. Kotok, kotok, kotok. Tung, tung, tung. Kaya nèka monyèn karo dhâggi'. Samalem terros monyè malolo rammè. Enjâ', kata' rè matè rammè, mangkana lagi bâto, lagi bâto mancelok. Plong. Adâ' wah èsep sakalèyan. Padahal kata' amonyè karo dhâbuna Kanjeng Nabi karo adzikir para rabu. Adzikir kata' asal buah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tergantung bab metode bahasana kata'. Èngghi, wallahu a'lam napa sè èbâca, ghâmbhârrâ mungkin ghânèka, nah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Metode bahasana kata', dhâbuna Kanjeng Nabi adzikir. Pas nyancan èpakorondu. Boh, jangan kata' mampu sakalè aja. Malah kerja. Sènga' dhusa, deh. Sènga' dhusa. Kadhâng polè nyakè'è nèka rabu sè molja. Na'-kana' kènè' sè kadhâng. Napa? Kombâng, kombâng maso' ka kaju. Kombâng maso' ka kaju, Kan alobâng, aro tèngghi. Pas bi' plastik, pas tok, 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 kalowar. Tinggal kalowar kombhângnga. Macem-macem èkalambhi'in, kadhâng èplastik, masih ocol. Èpaberrâ', sè sara'an polè, lèmbâng salajâ pas, lèmbâng salajâ èpacotthot, èdhâbu, pas sabâ' neng tèhèl. Èkeramik, ngabbher, di ngabbher apa lèser, lèng-lèng, ser, kènèran, lebur kana èkowa. Lebur ka orèng sè nèko, kèng kombhâng èpasakè' salajâ èpacotthot. Bâuna èpacotthot salajâ. Bâgi manossa mah pacotthot ajâ bân-bâuna palèser kèya, dhâddhi sakè'. Ara, Bu. Nyanyi sèwan karo ta' ollè, bar. 11 ka èwa. Alako kabhâghusân 11. Pas sè nomer tello', maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maca shalawat ka Kanjeng Nabi ollè rahmat. Sapa orèng maca shalawat sakalèyan ka sèngko', ollè rahmat 10. Sapa orèng maca shalawat sakalèyan ka sèngko', bi' Allah èparèngè rahmat, mon maca 10, èparèngè rahmat bârâmpa? 100. Sapa orèng maca shalawat 100 ka sèngko', dhu Kanjeng Nabi, bi' Allah èparèngè rahmat bârâmpa? 1000. Sapa orèng sè maca shalawat 1000 bân arè, "Man shalla alayya kulla yaumin alfa marratin, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah." Sapa orèng maca shalawat bân arè 1000 kalè ka sèngko', ta' matè mon ta' dâlâ ngataowa'èn kennengnganna sowarghâ ghu'-lagghu'. Amin, ya Allah. Nèka, sabellunna matè bi' Allah èbukka' lèng-alèng ngataowa'èn tempatta sowarghâ sabellunna abâ' matè. Amin. Maka samangkèn nèka bulân Sya'ban, syahrus shalawat, syahrus shalati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bulân shalawat, bulân Rejjeb ènyamaè syahrul istighfar, bulân Sya'ban ènyamaè bulân shalawat, bulân Ramadan nèka ènyamaè syahrul Qur'an. Bulân Sya'ban, samangkèn bulân Sya'ban kan ènyamaè bulân shalawat, polana ètoron ayat marènta'aghi shalawat neng bulân Sya'ban. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ayat nèka toron neng bulân Sya'ban. Syahrul Qur'an, bulân Ramadan, bulân Qur'an. Qur'an ètoronnaghi partama kalè nèka neng bulân Ramadan. Maka ènyamaè syahrul Qur'an. Maka kaulâ bân sampèyan para rabu sè molja, neng bulân shalawat nèka bân saterrossa usaha'aghi maca shalawat 1000 tèng saarè. Karna orèng maca shalawat 1000 tèng saarè, bi' Allah Ta'ala nèka èpanèngalè ta' pamatè mon ta' dâlâ ngataowa'èn tempatta sowarghâ. Èbukka' hijab èpangataowa'èn romana sowarghâ. Adhu, ra, berrâ' mon 1000, ra, saompamana. Ngala' sè pandâ' ta' napa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad nèka mon 1000 palèng satengnga jhâm. Nèka mon 1000. Karna kaulâ dhing maca dhing 100 nèka, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dhing 100 nèka coma 3 mennit. Dhâddhi mon 1000 nèka coma satengnga jhâm. Terros istiqomahaghi sampèyan terros. Ghântè'èn ompamana. Mon sampèyan mon terro bisa'a tang pola shalawat nèka para bapa', para ibu. Nèka mon terro bisa'a sampèyan, nèka jâgâ sabellunna subuh. Sajhâm sabellunna subuh, sabellunna subuh, jâgâ. Pas awudu, sholat tahajjud, du'a, istighfar, nyo'on sapora ka Allah. Pas satengnga jhâm sabellun subuh, maca shalawat. Nèka buru bisa. Mon sampèyan maca dhing sèyang, rèpot sè bisa. Bânnya' karèpotan, rèng, bidhâng ka tempat, jhâ' ana' alakowan nèka, oka toko, dâlem, rèpot. Rèpot. Mon mari bâri' bâkto ghânèka, coba sabellun matèdung, teman satengnga jhâm. Buru bisa. Terros saomorra nèka, saomorra. Dâlem masih bisa jâgâ satengnga jhâm sabellun, sajhâm sabellun maso' subuh. Jhâ' tèdung ghi' bâri', maca bismillah, kaangghuy tata krama tèdung ghi' bâri'. Mon tèdung kol 9, pas jâgâ kol 3. Bârâmpa ghi? 6 jhâm. Aduh, 6 jhâm tèdung. Ta' dâlâ roga teng-tengan ghi. 6 jhâm tèdung malolo. Ghi kan sajhâm satengnga ghi nèka, seumpamana satengnga 5 lèbât 10 mennit kan subuh. Aduh, tobu bârâ, Bu. Nèka tèdung kol 10, jâgâ satengnga 4 umpamana. Nèka lo tobu. Lagi nèko nyaki nyo'on dâ' ka Allah tengnga malemma, bâkto mustajab, maca shalawat saomorra. Insyaallah, tamaso' sowarga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaangghuy mellè rahmat Allah, alako kabhâghusân, bellas dâ' sakabbhiyânna makhluk, maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu nèka bisa sampayaghi nèka para' sajjhâmma, torè pasamporna nèka saèstona nèka Habib Zaki sè acarama nèka kodhu sekadar mukaddimah, torè pasamporna tawajjuh, pahosok, buwâng kennengngan sè laèn, ngèdingngaghi caramana Al Habib Zaki dâri Sumenep nèka. Sakèto sampayaghi, napa kurang lebihna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.